Azul. Tamacahut ara wen-id-awiɣ tikkelt akini, i d-ɣriɣ di internet, d yiwet tmacahut i d-wwin s waṭas tutlayin, s tefransist, s taɛrabt, s trusit, s tmarikanit, s ccinwa, s kullec, wwin-tt akkit, axaṭer d yiwet tmacahut yesɛan lmeɛna, icudden ɣer tiddukli. Tiddukli, u s lmeɛna diɣen i tt-id-wwin, axaṭer wwin-tt-id s lmal. Wwin-d lmal akka, la mise en scène, akka am les fables de La Fontaine. Donc, teẓram diɣenni, imahat, izgaren, ma tettarram ddehn-nwen, imi ara ruḥen ad qegglen tenṣaft uzal, ar uzal, imi ara ruḥen ad qegglen, ad tafem yiwen ad yerr aqerruy-is akka, wa ad yerr aqerruy-is akka, wa ad yerr aqerruy-is akka. Lmuhim, ur ttarran ara aqerruy-nsen ar yiwet lǧiha. Daymen yiwen yerra-tt ar lǧiha. Acuɣef? C'est une défense naturelle i xeddmen iman-nsen. Ma yella kra i d-itteddun, ad yekker yiwen, dɣa ad kkren akkit. Ad fiqen belli il y a un danger. Donc voilà amek i tteddunt tlufa. Alors taqsiṭ akini, neɣ tamacahut akini, tlata yezgaren akked yizem. Tlata yezgaren aki ttɛicen bien, kessen, sɛan amkan anda ara kessen, tezegzaw lḥala, ur sɛin aɣbel. D acu, yella yizem yiwen ubrid, yewweḍ-d ar dinna, lǧiha anda ttɛicen. Alors yelluẓ. Imi yelluẓ, iruḥ-d ɣur-sen, iruḥ ad ten-id-yaṭaki. Imi ten-id-yaṭaki, kkren ɣef yiman-nsen, acciwen bedden, qerreb-d ma tebɣiḍ ad tewteḍ. Dɣa yekcem gar-asen, wa icekkeḍ-it sya, wayeḍ icekkeḍ-it-id syaki, yerwel. Yerwel, umbeɛd iwala ur yezmir ara ad yečč akkenni, ur yezmir ara ad ten-yečč. Amek ara yexdem? Nnan-ak iruḥ, ibɛed akkagi, am mi d-iwala yiwen ubrid, mwexxaren akka imi kessen yezgaren-nni, iruḥ-d ar yezgaren akini, kul yiwen llun-is, neɣ la couleur-ines, ssbiɣa-ines. Yiwen d azeggaɣ, yiwen d acebḥan, yiwen d aberkan. Alors iruḥ ar uzeggaɣ-nni d uberkan, yenna-yas ayen ara txedmem akka, yenna-yas nekk ruḥeɣ nebɣa ad ṭṭfeɣ kan acebḥan-nni. Yenna-yas wama kunwi ttqadareɣ-ken, ur yelli waɣbel bac ur ttqellibeɣ ara ad ken-ččeɣ. Yenna-yas lluẓeɣ d ṣṣeḥ, yenna-yas bɣiɣ ad ččeɣ acebḥan-nni. Yenna-yas ayen ara d-teskecmem iman-nwen, tcekkḍem-iyi-d akkit. Yenna-yas ǧǧut-iyi ad as-ččeɣ, ad ken-henniɣ, ur ken-in-ttawḍeɣ, ur yi-d-ttawḍet. Dɣa mi xeẓren akka izgaren, yenna-yas après tout, anef-as ad yečč, déjà nethenni ula d nekkni deg-s. Dɣa wexxren ruḥen, dɣa winna yeɛna acebḥan-nni, yeṭṭef-it-id, iɣḍel-it, yečča-t, isett deg-s acḥal n wussan, isett ciṭuḥ, ciṭuḥ, armi d asmi i t-ifuk. Asmi t-ifuk, yelluẓ, yuɣal-d ar sin-nni, ar uzegzaw, ar uberkan-nni d uzeggaɣ-nni. Imi d-yewweḍ, enfin, d azeggaɣ, d aqahwi surtout, ha, mačči, xaṭer d azeggaɣ, azeggaɣ, ur d-tettafeḍ ara azger azeggaɣ, ha. Am tinna l'éléphant rose, xaṭi. D azeggaɣ, d aqahwi, yesɛa une couleur d aqahwi. Llan izgaren d iqahwiyen akkagi, sɛan ssbiɣa d taqahwit. Dɣa iruḥ-d, iruḥ ad yemmeɣ ad yečč yiwen deg-sen, wayeḍ-nni idexxel-d, dɣa yerwel. Yerwel, umbeɛd yeqqim yiwet lǧiha, yettraǧu, yettraǧu dinna, armi d-iwexxer akka ciṭuḥ ar yiwet tama uberkan-nni, azger-nni aberkan, yenna-yas, yenna-yas, yenna-yas ruḥeɣ ar unat-nni, ar uqahwi-nni, ar uzger-nni aqahwi, yenna-yas d winni bɣiɣ ad ččeɣ, yenna-yas wama keččini, ur sɛiɣ aɣbel yid-k. Yenna-yas gen tenneḍmaneḍ, keččini ur k-setteɣ ara. Ah, yenna-yas akka i d-tenniḍ, Abrid iɛeddan, atan teqqleḍ tebɣiḍ ad aɣ-teččeḍ. Yenna-yas: "Ad k-qqareɣ xaṭi keččini, eǧǧ-iyi ad ččeɣ winna, keččini ur tesɛiḍ d acu, ur tesɛiḍ d acu i ttqellibeɣ fell-ak." Dɣa ixẓer, ixẓer, yenna-yas: "Tuqeɛ-iyi-d, anef ad t-yečč." Dɣa iruḥ ar uqahwi-nni, izem-nni iruḥ ar uqahwi-nni, yeṭṭef-it-id, yečča-t, iɣḍel-it, yečča-t. Dɣa iruḥ, yečča deg-s armi ɛeddan wussan, ha-t-a yeqqel-d. Itteddu-d ar uberkan-nni weḥd-s dayen, atmaten-is yečča-ten. Itteddu-d ɣur-sen, dɣa yenna-yas, yenna-yas uzger-nni aberkan, yenna-yas: "Asmi k-ǧǧiɣ teččiḍ azger-nni acebḥan, i ẓriɣ ula d nekk ad iyi-teččeḍ." Dɣa yenna-yas izem-nni: "Amek akka? Ayen, d acu i d-" Yenna-yas: "D azeggaɣ i ččiɣ, d aqehwi i ččiɣ tikkelt-akini. Ma ayen d acebḥan-nni i d-thedreḍ?" Ah, yenna-yas: "Ay xaṭer, din i d-tebda tyita. Deg uzger-nni acebḥan i nsemmeḥ deg-s, imir i nsemmeḥ i les principes-nneɣ. Yemmečč winna, ad nemmečč ula d nekkni." Yenna-yas: "Deg umezwaru i d-tebda, alors kul yiwen nnuba-ines." Yenna-yas: "Tura ɛeddi kan ad iyi-teččeḍ u xlaṣ." Dɣa yemmeɣ yizem-nni, isɣeḍr-it ar lqaɛa, yečča-t. Tagi d taqsiṭ ttawin-tt ɣef tiddukli, ticki dduklen watmaten, ticki dduklen leɛbad, ulac wi sen-izemren ad qablen tilufa akken ilaq. Ttawin-tt-id tiqsiḍin diɣenni, llan yimɣaren zik, akinin, yiwen ijmeɛ-d arraw-is, kul yiwen yefka-yas aɛekkaz akka d amecṭuḥ, d amecṭuḥ kan akka. Mbeɛd, ad s-yini rẓ-it, ad yexdem akka ad t-irẓ. Mbeɛd ad d-yeṭṭef sin iɛewzan, ad s-yini rẓ-it. Ad ten-irẓ, sin yezmer ad ten-irẓ. Tlata, yeṣɛeb cwiya. Rebɛa, yuɛer un peu plus. Xemsa, tebda la difficulté d tameqqrant. Setta, ur yezmir ad ten-irẓ. Harun yenna-yasen i warraw-is, yenna-yasen: "Twalam, akkagi, ma tedduklem, ur yezmir ara ad ken-irẓ wabɛaḍ. C'est pour ça ilaq ad tedduklem, anda umbeɛd aɛdaw ur yezmir ara ad d-ikcem gar-awen, ur yezmir ara ad ken-yeɣḍel ma tedduklem di tlufa-nwen." Voilà, taqsiṭ i bɣiɣ ad tt-id-awiɣ, ɣriɣ-tt-id ass-akini di internet, acḥal ayagi tettezzi s taɛrabt, s trumit, walaɣ-tt plusieurs langues i tt-id-wwin, nniɣ-as ad wen-tt-id-awiɣ, u ass-akini, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.